Tam sim no ces tuaj txog ntawm tus tij laug lub tsev na, ces coj peb mus saib tus tij laug lub tsev na, hnov tias nag hmo es los ib qho nag me me es cua loj loj cua muab tus tij laug lub tsev tshuab piam tag no, peb mus saib ua ke na. Coj sawv daws nrog peb mus saib tus tij laug lub tsev nws zoo li cas na, nws piam puas ntau na. Cua loj thiab, cua muab kuv tus tij laug lub tsev tshuab piam tag li. Muab cov ncej thiab cov lwm ceeb thiab nqa puag saum cov tooj lawm. Cua mas loj tiag tiag li, muab tej tooj tej nqa mus pov tseg saum lub tsu tsev piam tag li nawb. Cov vuas mas poob cuag li hauv av no. Piam tag huv tsev no. Los cua loj tshaj plaws li na, twb tsis los nag, los nag me thaj los cua loj thiab. Cua loj tiag tiag, cua mas muab lub tsev ua piam tag huv na, piam ti nkaus saum lub ruv tsev los na. Twb yog tsis muaj me nyuam nyob ze, muaj me nyuam nyob ze ntshe muaj me nyuam nqa thiab. Yeej nag hmo ko, nag hmo thaum ib tag hmo ko yeej los ib kob nag loj loj ces muab tij laug nkawd lub tsev ces yeej ntub tag sab hauv tsev na. Ib pliag mam coj peb mus saib sab hauv tsev seb nws zoo li cas na. Tab tom los los nag ces kev nplua nplua ces mus thauj tsis tau vuas los vov li nawb. Tos hnub twg tshav ntuj tso mam li mus thauj vuas los vov no nawb. Piam tag huv li os. Cov ntoo uas zaum no nyob saum tsev no ces yog lub qab khav na. Tij laug lawv yeej vov lub qab khav los pub nram ub nram no tab sis cua muab cov ncej thiab cov lwm ceeb thiab cov ntoo ntawd nqa pov puag saum tsev tag na. Piam tag huv li os. Yav qab khav no yeej ntev ntev puag nram ub tag, cua muab nqa piam tag huv li na. Tej vuas saum no ces ntsoog tag, tsis paub yuav ua cas li nawb. Nag hmo thaum nkawd los txog ces nkawd los pom ces nkawd ces quaj li quaj na, tsis paub ua cas li nawb. Piam tag. Lub qab khav no yeej dav dav kawg, yeej ntev ntev puag nram ub tab sis cua muab nqa piam tag huv li nawb. Tej no es vuas tawg tag li, poob pawg lug av no cov vuas no. Piam ntau tshaj plaws nawb. Cov ntoo ces dam tag ib nrab ho piam tag nawb. Tsis zoo yuav li nawb. Piam ti nkaus puag saum lub ruv los. Piam ntau tiag tiag li nawb. Cov ncej thiab tej ko ces nws rho mus nyob puag saum lub ruv tag thiab cov vuas ces tawg tag li nawb. Qhov no ces yog sab hauv tsev, sab hauv tsev ces zoo li qhov nej pom no ntag, kab saub lug tawg tag, cov ntoo cua muab nqa mus saum ru tsev, cov ntoo mus tsoo cov vuas saud ces tawg tas li na. Zoo li no, nag hmo tseem yuav los nag ces hauv plag tsev hauv plawv tsev no ces yeej ntub tag, yeej zoo li no na. Piam tag, los cua loj loj thiab ces tsev piam tag li os. Zoo li no xwb. Piam ntau heev li cov phooj ywg, tsis paub hais cas li. Ntsoog tag zoo li no ces ntuj los los nag ces tsis paub cas li tiag. Qe neeg thiab ntuj los nag no tej kev mas nplua li nplua mas tsis paub yuav mus thauj vuas qhov twg coj los vov li, nplua heev. Tsev piam tas no ces lam nyob li no ib ob hnub tej, yog tias tshav ntuj ces mam li mus nrhiav seb puas muaj vuas los vov rau xwb.